1949 чылдың июнь 26-да Бай-Тайганың Көрзек сугузунга Салчактарның өг-бүлезинге Александр деп оол төрүттүнген чүвең иргин. Россияның алдарлыг артизи, Тываның улустуң артизи Александр Салчак. коллективы театра, а также уважаемые гости! Мы рады приветствовать вас на юбилейном творческом вечере мастера перевоплощений, звезды Тувинского театра, заслуженного артиста Российской Федерации, народного артиста Республики Тыва Александра Халарбаевича Салчак. Эки хүннүң хүндү кайгамчык база бистиң көрүкчүлеривис. Бөгүн биске база кайгамчык, шынап-ла онзагай хүн болуп тур. Ынчап кээрге бистиң коллектививистиң өмүнээзинден болза мында улуг өгбевиске кайгамчыктыг база чылыг ужак сөстерни бижип каан чүве-дир. Ону черле маңаа номчуптарын чөпшээреп көрүңер. Россия Федерациязының алдарлыг артизи, Тываның улустуң артизи Александр Халарбаевич Салчакка байыр бижик. Эргим хүндүлүг бистиң Александр Халарбаевич, бажы бедик бай-тайганың баарынга төрүттүнгеш, 70 хар ыраан, Тыва театрының сценазынга ойнааш, 40 чыл болган мугур байырлалдарыңарга тураскааткан чогаадыктыг кежээңерни эрттирип турарыңар-биле өөрүп четтириишкинниң болгаш изиг байырның сөстерин силерге илергейлеп тур бис. Бистиң чуртувуста силерни танывас кижи чок. Улуг-биче көрүкчүлеривис база силерни Дөңгүр-оол, Хам-оол, Лир хаан деп ойза адап чугаалажыры, силерниң чаңгыс сөс-даа чугаалавайн, сценага үнүп кээриңерге, адыш чашкаарсындан дүңгүрей бээри артист кижиниң меңгилиг ыдык таңдызының кырынга үнүп келгениниң херечизи-дир. Эргим хүндүлүг баштың коллегавыс, эргим өңнүүвүс, сүмелекчивис, ынак артизивис, силерге эң-не дээди күзээшкинни, кадыкшылды йөрээп, ал-бодуңарга болгаш арбан чонуңарга аас-кежикти, амыр-тайбыңны, бедик хей-аътты болгаш сүлде сүзүктү дээрлерден чалбарып диледивис. Бис, театрның бүгү албатылары, силерге ынак бис. Сценага дараазында Россияның театр ажылдакчыларының эвилелиниң Тывада салбырының даргазы Алексей Кара-оолович Ооржак. Чалааланды. Кежээкиниң мендизи-биле, добрый вечер. Ам чаа чугаалаксаан сөстерниң дөгерези бистиң директорувус чугаалап каапты. Ынчап кээрге Александр Халарбаевич-биле мен бодум хуумда 1973 чылдан эгелеп таныжып, эдержип келген мындыг кижи-дир мен. Ынчап кээрге артист амыдыралывысты база-ла маа бо сценага 78 чылда эгелээштиң, оон мен ам режиссёр-даа бергеш, 92 чылдан эгелеп, Александр Халарбаевич-биле хөй-хөй рольдарны кады кылып, Король Лир, Лир хаан дээштиң, «Кым сен, Сүбедей маадыр» деп шииде, Чаржууда Сүбедейниң адазы дээштиң, оон-даа өске овур-хевирлерни кады тургузуп келген чогаадыкчы эжим-дир. Ынчап кээрге бөгүн бо мындыг кайгамчыктыг хүнде Тываның театр ажылдакчыларының эвилелиниң мурнундан бистиң эживиске, коллегавыска улуг байыр чедирип, бо-ла чечектиг шынар чөпшээреп көрүңер. Ынчангаштың Александр Салчакка ам-даа чаа-чаа рольдарны, чогаадыкчы чедиишкиннерни, ажыл-херээ, чогаадыкчы ажыл-херээ, амыдыралчы ажыл-херээ шуптузу аайлажып чоруурун болгаштың кам-кадыкшылды күзевишаан, шак мында бо чаа хавызын барбажы чөпшээреп каан. Александр Николаевич 1973 чылда Москваның Борис Щукин аттыг дээди театр училищезинче өөренип киргеш, 1978 чылда дооскан. Оон бээр Тываның Виктор Бөгел аттыг хөгжүм-шии театрында 40 чылдарның дургузунда чонга бараалгадыр чорууру бо. Дараазында концерттиң музыкантывыс. Объявляется посадка на поезд Абакан — Москва. Саша! Москва! Кремль! Москва хоорайның доозукчулары, 1978, 2018. Шүүмчүлер болгаш шеригчилер. Эргим хүндүлүг көрүкчүлеривис, дараазында болза хүндүлүг артизивис Александр Халабаевичиге байыр чедирери-биле сценаже Тываның күрүне университединиң база башкызы, Россияның Чогаалчылар эвилелиниң кежигүнү Мария Амын-ооловна Күжүгетти чалап дамчыштыр көрүңер. Байырлыг кежээниң мендизи-биле, хүндүлүг чонум, хүндүлүг Александр Халабаевич. Тываның күрүне университединиң хөй санныг студентилериниң, башкыларының болгаш анаа-ла бөдүүн көрүкчүлерниң мурнундан байырлыг, байыр чедириишкинниг сөстерни номчуурун чөпшээреп көрүңер. Көк-оол аттыг театрның көжегизи хөлбеш кылыр, хөглүг солун артистерин көрүкчүлер уткуп алыр. Уян чараш аялганың уран сөстүг чогаалдарның хуулгаазын делегейи хуулдуруп чалай-ла бээр. Бо-ла сарыг өртемчейниң боралгагын уттуп алган кайгамчыктыг хуулгаазынның кавайынга чайгадыр бис. Хөйлең чонга бараан болган хөрлүг, хөглүг эштеринден Александр Салчак артист аңгыланып ылгалып кээр. Төрел чону төөгүзү төк кээп дүшкен өдек чурту, барып-барып бады келген Бай-Тайганың көпсөөк ол-дур. Авазының өлгелери алызындан ыраажылар, ус-шевер дарганнар деп улус-чонда ады алгаан. Чечен сөстүг авазының сеткилинден үнген ыры сыгыт, хөөмей, каргыраа бооп, сырымнанып чораан кижи. Таныыр-билир кижилерин таан дөмей өттүнүптер, пародия кылырының барымдаазы база турган. Ачазының алызындан аас-кежии чонда тудуш, хөглүг баштак чаңы-биле хөйге чонга бараан болуп, байыр-наадым оюнунга бадыргылаар чаңныг чораан. Александр Салчак аттыг авыдайы, даайы кижи ижин хөөннү сарбыдып бээр игил хомус ойнаар чораан. Алдын холдуг шевер болгаш амдыы хөгжүм херекселин боду чазап кылып алыр болбаан шевер даай болган. Уран чаяан, салым-чолун, угу-дөзү хөндеп каарда, аткаар базар аргазы чок. Александр Салчак Халарбаевич артист болган ужуру ол. Кызылдага 8 чыл школа, Кызылга кээп профтех доосту. Салым-чаяан кыйгызындан чандыр базып шыдавайн, уран чүүлдүң училищезин доозу үнер өйү турда, Москва хоорай кыйгырыпкан, щукинчи болу берген. Төпте улуг сургуур черин төлептиг бооп доозуп алгаш, 40 чылдар дургузунда төрээн чонга бараан болган. Ажыл-иштиң аайы-биле артист кижи хуулуп чоруур. Чаяанының аайы-биле Салчак база шак-ла ындыг. Тыва, орус, даштыкы-даа дыка солун чогаалдарда маадырларның овурларын магаданчыг тургузуп каан. Дүңгүр оолдуң аажы-чаңы төөгүде артып калган. Ужурашкан улус безин уттуп алгаш, мендилээрге, Дүңгүр оол деп адап турган, төөгүде тоолчуй берген. Президент, кезимелчи, Вишневский, Расколбей, Челээшкин, Богорыч чедимчелиг күүсеттинген. Бирде Аксал, бурун өгбе, бирде Хам-оол, Караң-Хөлү, Тонук-Көктү, Чачы-Уудайны тода солун күүсеткен. Шекспирниң «Лир хаанын» чедиишкинниг ойнап каарга, чүгле Тыва, Россия эвес, кадагаатты көрүкчү-даа кайгап ханмаан төөгү ол-дур. Уран чүүл деп делегейниң улуг делгем октаргайын, улус-чоннуң ынак оглу улуг Салчак Элгей ужуп, Россияда алдаржыды, угун-дөзүн бадыткады. Көрүкчүнүң хөңнүн өөртүп, хөй-ле чылда ижензин-не, хей-аъды бедик болзун, кежик чолу улуг болзун, курай-курай! Мария Мановна Кичбек. Для поздравления юбиляра на сцену приглашаем председателя профсоюза работников культуры Республики Тыва, заслуженную артистку Республики Тыва Галину Алексеевну Сүрүң. Эки хүннүң мендизи-биле, добрый вечер, дорогие наши любимые зрители, добрый вечер, наш виновник торжества. С замечательным юбилеем, с замечательным днём, с праздником! С праздником великого артиста! Дорогие друзья, мы проживаем жизнь такую, какую мы выбираем сами. Я думаю, что Александр Халарбаевич в этом отношении очень счастливый человек. Во всех отношениях. И в семье любовь огромная, и в работе, и в профессии. Везде его любят и ценят, и уважают, и обожают. Я думаю, что это большое счастье быть всеми любимым человеком, а тем более народом, нашими любимыми зрителями. За большой вклад в развитие театрального искусства Александр Халарбаевич награждён высшей наградой профсоюзов Республики Тыва. Это медаль, которая называется «Звезда Тувинского театра». Александр Халарбаевич Салчак, «Звезда Тувинского театра». Эту награду вы заслужили, Александр Халарбаевич. Спасибо вам за работу. Спасибо вам за ваш талант. Спасибо за то, что вы есть. Удостоверение медали «Звезда Тувинского театра» вручается Салчаку Александру Халарбаевичу, Национальный театр имени Виктора Кок-оола Республики Тыва. Поздравляю ещё раз. Мы любим вас, обожаем и ценим. Хочется, чтобы ещё до 100 лет служили для этой благословенной сцены. Спасибо. Здоровья и творческих успехов. Шынныг бердим, четтирдим. А 62-де болза, ам-даа кыстар. Александр Салчак. По просьбе Александра Халарбаевича песня. Тыва Галина Сүрүң. Эң хүндүлүг чонувус, дараазында болза артист эжинге байыр чедирери-биле Тываның улустуң артизи Олег Сарыгларны чалаптарымны чөпшээреп көрүңер. Олег Сарыглар! Экии, хүндүлүг амыран-эжирлер, хүндүлүг көрүкчүлеривис. Таңдывыстың бо чараш кежээнге шак бо мынчаар бо артист акым. Хөлчок чараш эриг каастар сценада хөңнү кырдан ырлап бээр эргим-мөңгүн. Аялгалыг хоюй өскү чүүл-биле аянырдан ырлап бээр эргим-мөңгүн. Артист эжим ырлап бээр амыдырал чуртталганы. Артист эжим ойнап бээр арат чонум амыдыралын. Таңдывыстың черлер кезип ойнап чоруур аас-кежик, каас-коя көстүр боор бис. Ажык-шүжүк, кул-кадалдар өөрүшкү-даа, амыдыралдың бергелерин бисти кайгаас. Артист эжим ырлап бээр амыдырал чуртталганы. Артист эжим ойнап бээр арат чонум амыдыралын. Артист болган салым чонга шүүпсүнмейн, арат чонга бараан болуп чурттаар кижи. Адай-өгбем мынак чурттуг тыва черни алган-ый быжыгмажылыг эргим-мөңгүн. Артист эжим ырлап бээр амыдырал чуртталганы. Артист эжим ойнап бээр арат чонум амыдыралын. Артист акым ырлап бээр арат чонум амыдыралын. Артист акым ойнап бээр арат чонум чоргаарланзын. Артист эжим, артист эжим, артист эжим ойнап бээр. Артист эжим, артист эжим, артист эжим ырлап бээр. Артист эжим, артист эжим, артист эжим ойнап бээр. Артист эжим, артист эжим, артист акым ырлап бээр. Тыва Республиканың улустуң артизи Олег Сарыглар. Дараазында ырымны ынаар четтирдим, ырлап тур мен. Ырының ады «Алгыжылдыг гитараны». Бо мээң акым Александр Кадырбаевич-биле кады балыктап-даа, ойнап, кылдып-даа чоруур бис. Бо дыка онзагай кижи. Ынчангаш кадыкшылды, моон азы хөй рольдарды күзеп тур мен. Алырыңар, кускуннаңар, кызымнарла. Азы кижи даштан бүткен көжээ-биле болур. Силер ышкаш мынча көвей карактар, дылым көвей турган болза, ысымдан, ындавыстаан чогуурумдан өндүр-даа боступ дүжер турган боор ам. Мээң уруум, мөңге шагда удуй берди. Кош, кош чүү хензиг шичей каапты. Ол дириг-дир. Бир эвес ол дириг болза, амдыгаа дээр көрүп эрткен хинчээлден артык улуг шаңналын алган боор. Ону бодум камгалап ап болур турдум. Ол ам бистен мөңге шагда чоруй барды. Адыр, адыр, көрдээли. Чүү мына? Чүү, уруум? Чүү деди? Эртем-даа. Чүү дег чымчак, хоюг уруум чүве. Сен аскан кулугурну лырып чораан кижи чорду. Караңгызын. Хензигбейн, хензигбейн өлүп барды. Чуртталга чок. Чүге? Чүге? Хайыралыг тыныжың чок. Кажан-даа, кажан-даа, кажан-даа менче көрнүп келбес-тир сен. Кажан-даа, кажан-даа. Уруум. Россия Федерациязының алдарлыг артизи, Тываның улустуң артизи Александр Салчак. Сен чогуңда дазылы чок ыяш-тыр мен. Сен чогуңда дамдызы чок чашкын-дыр мен. Сен чогуңда дамырым соп өлген-дир. Сен чогуңда дамыда мен, дамыда. Сээң чаныңда күчүлүг дээн алгым-дыр мен. Сээң чаныңда күзел-сорук ыры-дыр мен. Сээң чаныңда күдүк баскан чүлүкчү мен. Сээң чаныңда күштүг-дүр мен, күштүг. Сен чогуңда харыызы чок кыйгы-дыр мен. Сен чогуңда кадып калган дамырак мен. Сен чогуңда канчаар мен? Канчаар мен? Сен чогуңда. Сээң чаныңда хинчек билбес кежик-тир мен. Сээң чаныңда хиискип турар сүлде-тук мен. Сээң чаныңда киштеп ушкан хей-аът-тыр мен. Сээң чаныңда кижи-дир мен, кижи. Сен чогуңда сагынган чаңгыс-даа шак чылдай ышкаш чылап чытпас. Тываның улустуң артизи Аэлита Наксыл. Кайызын аан ол? Ой, уруглар, черни даргалап орар бистиң чаңгыс чер-чуртувус Магажык Мамырович ышкажыл. Кай, ол-дур бе? Ийе. Шаанда дээрге бо дарганың кырындан чүгле чүгүр улустар чүве эртер. Ана аъттыг чоор. Хамык-даа чүгле аъттар чүве. А аътты үндүрге, дурна кара хинчек көзүлдүр. Ам чүге мындыг чааскаан дээр силер? Кыстар, ол ам чазакчы эвес-тир ийин. Дүшкен. Капут. Сен кайгадың ийин. Ол болза Магажык Мамырович кандыг ийик. А суурга келгенде дээрге кап-кара болган сиирни берди. Ол ак болган сыыраны эртер чоп. Ам черле харын кижи баксырааш, бодунуң чуртунче, бодунуң кижилеринче сыңныр бээр аан. Ындыг, ындыг. Дарга ам баксырааш, бистерни сыңнып чедип кээр ол ышкажыл, капут, дарга, капут. Ой, кадыының аайы-биле өске Дарга дайын канчап арткы орун дээшти көрүңер. Дүүнү каяа, каяа таптың? Эй, ийе, мында ышкаш ыякталып калды. Ой! Ол башка ол сайгара келип, бараан сарааны таптыг сайгарып каан-дыр, ийе. Каяа, чер каяа? Ылап ол дедиш тура. Эмеле бажы аараш, ышкаш, чыгып барып, чемдинип алгаш, чедип келген эвеспе? Ылап ол дедиш, бажыбас. Мен ол ам көрүп тур, чорутпас сен, а? Ынчан качан? Эй, база бир чедизе, менче чорутпас сен. 40 кузу мээң, 40 сээң, а чиңден чилегизи күндени болду. Ой, кыстар, дайым чогулу. Ха, кай, канчап? Ха, кончуг бо кошкул хөреңгиниң хона чашкыны болган меңээ ону кара чалады. Агыяр. Оон башка кончуг ону хөреңгиниң кончуг хона чаны таптыг. Саа хонар, саа хонар. Бо Саяна деди, сааскаштың мени шыдавайн душкан. Бо дайын деп душкаш не? Дайын, дайын этпес. Дайын деп тааржыр. Чиигиңиз ортооксун берип чиңгеш дээсен бара чиде берсин. Ада чээниме деп туруп, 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 туруп. Шеттеришти кире бер. Агыйда. Агыйда. Мен бо аалчылар бажыңының дежурный администратору мен болганымда, кымны хүлээп алып, кымны хондурар мен бодум-даа болган. А бир эвес мээң ол кошкул хөреңгини хона чаныы саа хонары дизе, бодуңарда. Эңер, эре башкы, Башкы. Дугуржулга ёзугаар хостуг өртек. Хо, Саяна, сен ам даштын ал, дарга даайым өртээни чеже берзин бо. Ооң өртээн танып турар ужурлуг. Ол чедип келген оглун өртеп алза, эвес амытан болгай. Көрген эвес, кым кымга каршы келир эвес, көре берзин. Саяна, дүрген ол даштын, дарга даайым дүрген эккел. Международник. Алло. Аалчылар бажыңы дыңнап тур, ийе. Магажык Мамырович? Чок, мында ындыг кижи чурттавайн турар. Мында чурттавайн турар ындыг кижи. Бар, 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 бар. О! Ой! Алло, дыңнап тур мен. Кел, кел. А, кел чоп тур ол-ла. А, кел уже ол-ла. А силер силер бе? Кай, 20 минут болгаш че. Болду бе? Болду, кел. Кел, кел. Мында олур. Эки-дир. Дай. Ама, одайон. Эки, эки. Эки, дарга Магажык Мамырович. А сен? Чедин Саяна Чамбаловна жазбаан боор бе? А, ийе-даа. Мында кажан келдиңер? А бо кожуунга келгели 4 хону. А бо чаа келген кижиге чогум бо ниити байдал черле чогум кандыг янзы, кандыг, кандыг-дыр? Ак-тыр. Ак. Чырыткылыг черле ожаар. Дорту-биле чугаалаарда, ниити байдал ынчалза-даа багай-дыр, багай. Ол-ла бүгү буруулар силер. Канчап, канчап, канчап? Канчап ындыг болур сен, Магажык Доңурович? Бис буруулар эвес бис. Мындан кандай силер бээр чуртунче чарыскап, бистерже сыңып кээп турар силер але. Шын-дыр, Магажык Доңурович, боттуң кижизи боорга херек, аныяк. Ой, сен-даа харын кайда-ла кирип кээп шыпталып турар чүве болдуң. А, силерниң бо чээңер төлү болган силер бе? Ийе. Ана, ийе. Саяна Кажыт кызы-даа төрүттүнген кижи бо. Ам чаа сентябрь. Чаа-даа канчаар. Ыраш билгенивис. Төрүттүнүп турар болду. Чаа, чаа, шүмде. Кайда бо магнитофон сактайн? Магажык Доңурович, мен силерге Тулган дээр наука сөрээнде ажыдып баштап, кыдат чооргада чыдыргадып бөлбеңерни чадыптайн мен. Четтирдим. Сагыш човаваңар. Хонук артында өрээлде тып берген даргалар бо. Кожуун космосунда. Магажык Доңурович, силер ол иштинге даргалап алгаш, дыка-ла чайгадып адажаан силер аа? А силер маңаа кииргенивиске, чүгле бичии-ле ийи чер чок. Чүгле чер. Тат, тат, тат. А чүге? А чүге дизе, ол ындыг булашка буруулуг силер-дир. А силер иштинге даргалап алгаш, чүге бо ниити мында эскерген силер? А бистерни танып, адарывысты ада, ынча сагыш човаан силер. А бис кандыг бир ажылды силерге кээрге, канчап уялаар силер? Канчап уялап турар ийик мен? Бир кижиңерге бис ынчавас, моюн долгап, чолгаан хыйыр кыржап орар силер чоп. Ам де кончуг кижи бо, дуу чок, бош кижи, бистерже кээп сыңыр дээр. А ынча кижи болуп турар сен. Ынча кижи бар, ам киирдир болуп турар сен. Сен араан каптап, Болзун. Болзун, Монгол-Дээвовна. Болзун. Ол-ла чүве артык-артык херээ чок. База катап чугаалап каайн. Байдал кончуг багай-дыр. Бар, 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 бар. Силер, силер. Бистиң аразында президенттиң сайыттары келбес. Силерге таарымчалыг байдал тургузуп, хлеб тараа сап бербес. Хош! Алло! Ийе, ийе, мен дыңнап тур мен. Экилеп тур мен. Буруулуг бодум, Ооржак, силерниң-биле чугаалажы бээр болзумза, бодавадым. сагыш човаашкыныңар дээш четтирдим, дарга. Ийе, дарга, дорту-биле чугаалаарга, ол-дур мен, шуптузун кезип таныштым. Шуут сардараан, сула сагыш. Кижи бүрүзү канчап чоок чүве кармактаптарын бодаар, бодап йөрээди болурга. Бодум дугайымда бе? Ийе, бодадым, дарга. Оюн чарыгдан оолдуңга серенни берип тур. Оюн чарыгдан ону силер бодуңар. Ийе, ийе, шынында шуут-ла чаргап тур силер деген. Экономика көдээ ажыл-агый, сан көп, ишки херектер албан, суд, прокуратура, сайыттар база мында. Ийе. Дилег артындар байырлыг. Четтирдим. Кыздар. Кот! Ай! Владимир Целенов, амыдыралдың ээлери, Россия Федерациязының алдарлыг артизи, Тываның улустуң артизи Александр Салчак, Тываның улустуң артизи, Россия Федерациязының алдарлыг артизи Анна Шино, Россия Федерациязының алдарлыг артизи, Тываның улустуң артизи Анзат Куулар, Людмила Тудуш ойнап күүсеттилер. Эргим хүндүлүг чонум, хүндүлүг Александр Халарбаевич, силерни база сценаже болур-дур мен. Мен бодум холумда Александр Халарбаевични кара шажындан тура сактыр мен. Өңү чок кара телевизордан-на көрүп өскен ындыг улуг ынак артизим, бо хүнде бистиң тыва чоннуң база бир улуг чоргааралы. Ам чаа-даа рольду, король Лирни-даа көргеш, кижи ойнаан санында-даа кайгап ханмас. Бир-ле ындыг сүүзүнү бар, сеткилинден ынчалдыр чонга чедирип турарын, ам чаа база бо кыдыындан ол чиновниктерни канчалдыр ойнап каанын көргеш, база каттырып-даа, иштинде ол рольду канчалдыр берип турарын, ол бистиң черле бо алдарлыг артистерни көргеш, чоргаарланмас черле аргам чок болду. Хүндүлүг Александр Халарбаевич, силер бо аянчыктыг улуг байырлалыңар, юбилейиңерни Россияда театр чылын чарлап каан ындыг үеде эрттирип турар силер. Мен культура янзындан база бодум хуумда, бодумнуң мурнумдан силерге канчаар-даа арга чок улуг четтиргеним илередип тур мен. Бо Россияның ындыг театрларының сайзырап, ам-даа улам өзүп, хөгжүп турар ындыг үезинде силер мында аныяк өскеннерге чижек болуп, бо чонуңарга бараан болуп чорууруңар дээш, бис база дыка өөрүп тур бис. Ынчангаштың силерге бодуңарга, өг-бүлеңерге, черле аймак-чонуңарга аас-кежикти, кадыкшылды, моон-даа соңгаар улуг чедиишкиннерни күзээр кижи мен. Сүлделерни сунуп, четтиргенивисти. Улуг дээди авам-биле болган таварылга. Россияда Россия Федерациязының болгаш алдарлыг артизи, Тываның улустуң артизи Александр Салчак. Эргим көрүкчүлер, мээң көрүкчүлерим. Мен ам чаа бо дуңмамның ырлап турган ырызын дыңнааш, кырган-даа болзумза, 70-даа харлыктар болзумза, бодумнуң мени төрүп каан авамны сап, караам чажы бүзүреген ийик. Мээң авам мен алды класстан чаа-ла сеслеш ижи деп турумда, 10 дугаар уруум болчааш, чок апарды. Кажан мен 4 харлыг турумда, Маастец хүнү. Оглум, бөгүн Маастец хүнү болгай, бажыңга херээжен чон кээр шыдавас, аъш-чемге сугда ал деп болур. Ынча дээштиң авам ийи демир куруун алгаштың, ол чазын доозуп дүжүп бар, ол хооргазын барып сугдааш, мырыңай чорупкан. Мен ийи үжүдээлиг дөргүлүг соондан чедип келдим. Соондан чедип кээримге, ийи дөргүм турар, авам көзүлбес. А авам мына шөле келген-дир аа. Ам шөле эле барган база бодалдыымда: «Авай! Авай! Авай!» Ак харылавас. Оон көрүп турарымга, ол дош дээрге бир хооргай, мынаар көзү алгыраарга база чаңгыланып тур. Туруп-туруп: «Ой, авай, авай! Авам мынаар дүжүп кирер-дир» деп бодапкан мен. «Авай! Авай!» – деп. Ол шупту чаңгылап: «Авай, авай, авай!» – деп. Оон үне хапкаштың, дошку-биле садыгмал авам бо доштуң адаанда бо аппат дээш, «Авай! Авай! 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 Авай!» Чежеге ынчаар тептирип турган чүве. Чеже алгырып ышкылар боор. Дедир чедип келгеш, ийи демир куруумну ап алгаш, ачамга барып чугаалаар дээш, бажыңче бастым. Ол чоруп орарда: «Канчаар бажың көрүптериңге, авам бо чоруп олур». Амыраарымны канчаазын. Өөрээнимден бодум билбейн барган авам-биле кустуктадыпкан мен. Авам арай ындыг ырдаган, ырдаган, ынчалай ажырай туруп, арай хоза шыңгыы кадыг. Ам кандыг ажылдан өршээгенче, канчап бардың, оглум? Корткаш ырдаваан, чүү-даа дээйн. Бөгүнге чедир ырдаваан. Чок, бөгүнге ырап бардың, чүү-даа чордум дээш. Авам-биле кады сугувусту алгаш, чана берди. Ынчангаш кырган-даа болза, авамны анда сактып чордум. Ынчангаш силер бүгүдеге, ылаңгыя аныяктарга, мурнуңарда чагыым, аваңарны хүндүлеп чоруңар. Ава ышкаш эргим үе чок. Александр Салчак. Магадайкы кежээниң мендизи-биле, эргим хүндүлүг көрүкчүлер! Кайгамчык майның чырыткалыг байырлалдары-биле силер бүгүдеге мөгейип, байыр чедирип, эки күзээшкиннерни йөөреп каар дээш чөпшээреп көрүңер. Федералдыг деңнелде Театр чылында, Тываның деңнелинде күш-ажылчы кижиниң чылын йөрээп турар үевисте, Тываның алдарлыг оглу, уран талантылыг кижиниң юбилейин йөрээп, ооң уран талантызын көөр аас-кежиктиг болуп турар-дыр бис. Силерниң өмүнээңерге Бай-Тайга кожууннуң ажыл-ишчилериниң мурнундан, тус чер ботташтырган органнарның өмүнээзинден Александр Халарбаевич, силерге байыр чедирип, силерниң чурттап эртип келген чымыштыг ажыл-ижиңерге, силерниң чонга бараалгадып келген уран талантыңарны үнелеп көрүп, силерге күжү-кадыкшылды, чедиишкиннерлиг болуруңарны, аас-кежикти, өөрүшкү-маңнайны силерге йөрээп күзеп тур бис. Хүндүлүг Александр Халарбаевич, силерниң киндиңер төрээн чериңер-биле тудуш, төрел чонуңар-биле тудуш силер. Шак ол чаяалга силерни каас-чавас бойдус чурумалдыг ыдыктыг Бай-Тайганың ажыл-ишчи чонунуң чаяалгазы-биле силер шак бо үениң дургузунда эвээш эвес хөй үениң иштинде чонуңарга бараан болуп келдиңер. Силерни чон чагак, чогуур, удуртур черлер ажыл-ижиңерни, уран талантыңарны үнелеп көргеш, Россия Федерациязының алдарлыг артизи кылдыр, Тыва Республиканың улустуң артизи деп бедик аттарны анаа эвес тургускан. Ол дээш бис силерге чоргаарланып тур бис, Александр Халарбаевич, ол дээш силерни бис алгап тур бис, силерге база катап юбилейиңер таварыштыр чонуңарның өмүнээзинден силерге мөгейип, бистиң тус чер ботташтырган органнарның өмүнээзинден чогуур белектерни сунуп көрээлиңер. Мен мында келген дузалакчыларым кылып берзин. Ынчангаш силерге база катап мөгейдир бис, Александр Халарбаевич, силерни ам-даа шак бо төрээн чуртуңар-биле дөмей театрыңарның ыдыктыг сценазы силерни кезээде чонуңар-биле быжыг харылзаалыг, силерге силерниң ынак көрүкчүлериңер, силерниң мөгейикчилериңер кезээде диңмиттиг адыш часкаашкынны уткуп билип ап турзун. Силерге үзел-үзел. Сергей Сесиновичтиң сөзүнге каттыжып, бистиң Бай-Тайга кожууннуң Кызыл-Даг сумузунуң Александр Салчак аттыг культура одаанче бо ындыг кежээзи-биле кээринче чугаалап тур бис. База катап силерге мөгейдим. Эргим чонум, Александр Халарбаевич-биле бис Кызыл-Дагдан чажыш тургай-ла, Бай-Тайгадан кээрге, ол ынчан суглуг хемниг эштип, балык байлаанын тудуп, катап тооруктап чип, ынча үнүп келгеш, ам ындыг хөй талантылыг кижилер болган-дыр бис. Ынчангаш мен эжимге эр дугаарында бодумнуң чагыым-биле кылдырган орден тутсуп тур мен. Ол орденниң ады болза «Выдающему сыну Бай-Тайги 70 лет». На обратной стороне деревянном: заслуженные артисты России, народные артисты Республики Тыва Александр Салчак, от друга детства Дондук-оол Дансүрен. Уран талантылыг улус-чоннуң артизинге, ооң төрээн театрының ыдыктыг сценазын бөгүн ачыладып, ажыгладып бергени дээш, Тываның национал Виктор Көк-оол аттыг театрының удуртулгазынга, ооң директору Станислав Николаевичиге өөрүп четтиргени чоннуң мурнундан, оларның мурнундан илередип каан чүве көрүңер. Силерге четтирдим. Оон өске бо эжим 40 чыл бурунгаар Мөңгүр-оолдуң ролюн ойнап күүсеткен. Ол дээрге бо ынчангаштың бо за лучшую мужскую роль Мөңгүр-оолга. Дээрге бо другу Санчар Бакы от «На счастье» дээш, куруг Ганцүрүн Дондук, Оскар. Бистен ийи-ле болза, Оскар эгелээкчизи бар дээш. А бо херим артында дээдичилер маңнажып турар дээрге коргунчуг. А чүнү уткалып турар силер? А мен маңаа чүнү-даа кылбайн турар. Мен база чүнү-даа кылбайн. А шак мындыг погодада чааскаан олурарга чалбаарай чүве. Ийилээн болган болзувусса, көңгүс өске. Ынчанган, ынчан. А чаңгыс кижиге чалгааранчыг. А бир эвес ийилээн болган болзувусса, дыка-ла хөглүг болур ийик-тир. А силер мени мегелевейн тур силер бе? Канчап мегелээр боор? Мегелээр дээрге-ле дора хөвүүшкүн-дүр мен. Чылдак, ой, чараш хожуурны оштап, ыжыктап каайн, чөпшээреп көрбедилер. Авай! Авай! Авамга барып, хөөреп берген болзумза. Амыдааштарым чыраалыг. Тываның улустуң артизи деп болуш, база Александр Салчак. Чаражын дилиндиир деп. Авам кады ырда кирген чодураа карактарын шүүт үндүрүп, химиялап турбас дыдыраш баштыг, ус-шевер кижи чазап каан дег, узун шыгы дег дуурцунну төрүп берген көөр-ле турар силер. Сагындырыпканыңар эжиндим. Ашактарның дугайында бодал амдыызында бажымда чок-тур ийин. Ынчалза-даа ол дугайын бичии сөөлүнде чугаалап берейн. Чараш боорга, чараш боорга. Чоргаарамчылап болдуй, кудумчуларга кылаштай берген хептежип, дам баар лом чипкен ышкаш апаар сен. Ашактарның дугайында бодал шуут чок. Кудумчуларга ылаңгыя эр кижилер менден ол айтырыгны тыпта салып, бөкүденип берген чүү деп бодаар мен. Ашактарның дугайында аңгы. 15 харлыг бичии оолак бар. Бир шакта-ла чедип келди, мында чедип келди, ол ышкаш үнгүлээр. Ачамдан 6 харлыг акый бар. Дугунда олуртуп каан чыдыр, привет. Шаха, оларны кайы безге кадай кылып барып алган дижик мен. А артканнары амы-тынынга четсе канчаар сен? Улустуң ажы-төлүн деп шыдавас мен. Деп шыдавас мен. Мээң бо чаңчыл дээш, кым-даа меңээ чаңгыс-даа акша төлеп бербейн турар. Че, харын, мээң бо чаражым дээш, ону чаңгыс көпеек төлеп бээр кижи турган болза, чок, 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 мен ашактарымга чүвеге далашпас мен. 15 харлыг оолак, пока. Ачамдан 6 харлыг акый, пока. Чао, чао. Чараш боорга, чоргаарамчылап болду ийин. Тываның улустуң артизи Саяна Сат. Бо солун сеткилди-даа номчуурга, радиону-даа дыңнаарга, телевизорну-даа көөрге, ында-мында улустар мөргүлдешкен, сүмелешкен, дугурушкан ассоциация ажылы боор чүве-дир бо. А каяа-даа баарга, ассоциация, ассоциация, ассоциация. Мен бо-ла будум чаңгыс чүве көрбедим сен. Бир-бир дыңнаарымга, мени-даа кыжып турган сен, ассоциация, ассоциация, ассоциация деп турган. Акша-төгерик четишпес. Орта ажыл-агый чок. Күрүнеден артык-доранчы келбес боорга, бистер кезек бо-даа дугурушкаш, база-ла ассоциация айтырар бис. Ынчангаш эң-не төлептиглеривистен ассоциациявыстың даргазын база соңгуп алыр бис. Ассоциациявыстың президентизинге Чандыр Көрбес Көжер-оол Суйбаанович. Оралакчы президентизинге Карак Базар Кошкар-оол Хунаевич. Харылзаалыг секретарынга Дөңгүр Буга Дөстүнмеспеевич Куртугбан. Куртугбан 15 уругнуң адазы, бо-даа. Хөөкүй хөй айтырыг боорунда шиитпе бо бистиң суурнуң херээжен чону мынча деп кыжырыр. А бо Куртугбан деп кижи кончуг кижи бо. Бөлүп турган херээженнерниң аразында эки-ле иштерни. Ынчангаш ону шуут-ла куруп чайгап шолалап. Ассоциациявыстың адын «Бүдүрүкчү ада азы Буян-дыр авай» деп адап алган бис. Чүнү кылып турарывыс ажыктыг база кандыг ындыг бергелерге таваржып турар бис? Бирээде, бистиң тыва чонувус, тыва херээжен чонувустуң саны эр улустуң деңнелинге бодаарга 36 хуу хөй болуп турарындан бот-боттуң херээжен чонга ачы-буян чедирер. Чүгле Кызылдың эвес, бүгү Тываның. Бир эвес бистерге материалдыг болгаш моральдыг дузалаанывыстан аңгыда амданныг аъш-чемде бистерни ашкарып-чемгерип турар чүве болза, чоокку 5 чылдарда бистиң чонувустуң санын 1 миллион чедириптерин ассоциациявыстың мурнундан аазап тур мен. А бот ада-оолга ындыг амыр болуп турар бе? Чок. Алдайның кончуг карак дижик баадай дүнези. Кырында атпактыг сывырандак демирден шээй шаап каан бедик херимнер, ыглар, ыттар, ында-мында хопчулар. А чамдык улустар кара өзүп-рээн ышкаш, янзы-бүрү тендик үнүштер тарап орган боор чүве. Ана харалыы-ла. Ол чүү-даа болза, олар бүгүнү шыдаай-шыдаай чедип кээринге, арай боорда дугуржуп алган кымыйынга кээринге, мойнунуң бар-чогу-даа билдинмес. Бүгү боду шыңгандан бүткен удурланыкчы-даа сени манап чыдар. Чаа, оон чүү боор? Ийи карааң көк, азы-дижиң курзук, ээңдерниң сыры-даа калып чорар сен. Бо бүгүнү салаап алып сонап турбайн, чоокта чаа ийи эжимде болган таварылганы мен силерге хөөреп берейн. Бир эживис дугуржуп алган кымыйынга хамаарыштыр буянныг чоруун күүсеткеш, сеткил хангаш, таалааш, эрттирип үндүрген. Ийи аразында деңнеп ол кымыйының база бир кымыйы командировкадан даң караңгызында эртежик чедип келген. А күжүр эживисте кеттинер черлерге боор. Неден төрээн боду соңгазы үне халып бээрге, үштүг чүве ышкаш, дүрген дуза чедирер машина халдып келгеш, бо-даа угаанныг багай, бо-даа сээдеңнээн кижи дээштиң, сараалдаар ынча апарып чыдып каан. Үпчүген чанааш, ам кажан дээшеннер хөөкүй. А база бир эживис база-ла дугуржуп алган кымыйынга хамаарыштыр буянныг чоруун күүсеткеш, часпа үезинде даштыгаа казапча кырынга чиигеттинип турар аразында, та кайыын божуп келген чүве, ана молдуга дег чоп-чарыкты ыккап келгеш, күжүр эживистиң үгер-боозун ылгап, дардыла катай үске салып чипкен. Пенсия орнунга шар деп ат тыпсып каан. Ол-ла күжүр эживистиң аназы кээргенчиг ол. Ана кижи баары ажыы. Хөөкүй эживис ол эр дүрзүзүн чидирбес дээш, индий магазинден резин үгер-боо садып алган, оозунда даарап олурар чорду. Шак бо бүгү фактыларга даянып алгаш, бистиң бо хуралдың даргаларындан база Чазаавыстың даргазындан шак мындыг дилеглиг бис. Материалдыг болгаш моральдыг дузадан аңгыда эки чедиишкиннерни чедип алган бот адаларга «Маадыр бот ада» деп хөрек-демдээнден тывыса канчап баар чүвел? Эң эки түңнелдерни чедип алган шылгарааннарга «Тыва Республиканың алдарлыг бот адазы» деп аттар берзе. Чоокта чаа бистер боттарывыстың ассоциациявыстың хуралынга шак мындыг шиитпир доозуп билип алган бис. Бүгү Тываның бот-борузун херээжен чонунга ачы-буян чедирген төптү Кызыл хоорайга ажыдар. Эки-дир бе? компания болза фирмаларны даштыкы чурттарга база ажыдар. Бир эвес мындыг янзы чогаадыкчы ёзуда ажылдаар болзувусса, бистиң бо Тываның күрүне бюджединге валюта деп акшаны база ажылдап берип болур бис. Ынчангаштың мен бо чугаамны бистиң ассоциациявыстың сөөлгү ийи ыры-биле доозуп каайн. Чаш ажы-төл чаа соонда үнген мөөгүлер дег өнзүп, көвүдеп-ле турар болзун. Бот-адалар делгерезин. Эргим хүндүлүг бот-боттуң херээжен чон, силерниң кичээнгейиңерге бистиң адресивис Виктор Бөргү-оол хөгжүм шилиир. 25 дугаар гримёрная. Мен чок-даа турар болзумза, ажырбас, силерни кур чажар куттурбайн, силерни хүрээп алыр. Хомудавас. Россия Федерациязының алдарлыг артизи, Тываның улустуң артизи Александр Салчак. Александр Салчак. Ол ышкаш бодумнуң бо төрээн театрымның удуртуп баштаар даргалары, кады ажылдап турар эш-өөрлерим, бо бичии дуңмаларым база улуу-биле өөрүп четтирип, дуу свет, дуу идик-хеп, костюм, сцена ажылдакчыларынга шуптузунга, мында дыңнап турар шупту-биле аштакчыларынга, шуптузунга, шуптузунга улуу-биле четтиргенimни илередип тур мен.